Ndi khou vha ṱanganedza kha tshumelo ino ya madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tshumelo ya tshipentshele ya Ḽavhuraru ine ra i fara nga Ḽavhuraru ḽa vhege ya vhuraru ya ṅwedzi. Ndi uri nga iṅwe nḓila kha ṅwedzi kha vhege ya vhuraru Nga Ḽavhuraru ri fara tshumelo yo fhelelaho ya nduvho ya kereke. Zwino ndi khou vha ṱanganedza kha ino tshumelo. Nṋe na vhone ro vha ri tshi tea u bvela phanḓa na u renda Muṋe washu na u luvha Muṋe washu ngauri ene u khou bvela phanḓa na u ri tsireledza na u ri tonda na u ri vhavhalela kha zwa vhuno vhutshilo na kha zwa vhuḓaho tshifhinga tshoṱhe na tshifhinga tshenetshi tsha coronavirus. Zwino vhashu kha ri zwi ite ri tshi khou imba, ri tshi khou mu luvha, ri tshi khou mu renda. Kha ri imbe luimbo lwa 146 ri imbe 1 u swika 5 ri tshi khou ḓilugisela u humbela pfariso i bvaho ha Muṋe washu. Yehova nga a rendiwe nga vha mu ḓivhaho, dzithendo nga dzi imbiwe, ngosha dzo nakaho, ri khoḓe o ri vhumbaho, na a si khosi tsina wa vhuthu a ri tondaho hani zwi vhoni na halaṱi vha mu tendaho ra vhidza u a pfa hasa ndi vha humbelaho hadzimi u afha zwo itwaho nga tshilidzi kha rine tsiwana dziphaṱhutshedzo dzenedzi ni nga dzi vhalana Yehova kha a imbelwe ro ima henefha na zwino kha a humbelwe kha ri zwi bule kha ri ḓiṱukufhadze phanḓa ha Muṋe washu. Ri fhumule, ri humbele pfariso i bvaho khae. U fariswa hashu kha ino tshumelo hu bva dzinani ḽa Yehova, Mudzimu washu wa lini na lini, Musika ḽiṱaḓulu na shango na zwoṱhe zwi re khaḽo. Vhafunwa Murenani, Tshilidzi tsha Murena washu Yesu Kristo, lufuno lwa Mudzimu Khotsi ashu, kha zwi vhe kha vhone vhoṱhe kha ino tshumelo, nga maanḓa na u shuma ha Muya Mukhethwa. Amen. Vhashu kha ri bvele phanḓa na lolu luimbo 6 u swika 10 ri tshi khou ḓilugisela u bula zwine ra tenda zwone. Yehova u fhaṱutshedze maḓuvha a ḓaho, u tonde u shodofhadze vha u shumelaho, uri fhe mbilu dzavhuḓi dzi u takadzaho, u vhidze na vha sa u vha ḓe vha tshidzwevho, zwivhuya zwi vhe kha riṋe, ri pfane zwavhuḓi, hu si na vhusi ri ḓine. Vhunga vha sa vuḓi na vhuswa hashu uri fhe, uri eḓanaho na fhungo ḽa uri ri fhe ḽi ḓi ri fushavho, u vhe na riṋe zwa vhifha, mulalo uri ri fhe, uri awedze ri tshi fa, Yehova uri pfe. Vhashu, kha ri bule zwine ra tenda sa vhana vha Mudzimu, sa vhatendi roṱhe ri ri: Ndi tenda Mudzimu Khotsi Ramaanḓa oṱhe, Musiki wa zwa ṱaḓulu na zwa fhasi. Ndi tenda na Yesu Kristo, Murwa wawe mubebwa eṱhe, Murena washu, ene o ṱanganedzwa Muya Mukhethwa, o bebwa nga Maria musidzana, o ṱungufhadzwa misi ya Pontio Pilato, o vhambwa tshifhambanoni, o fa, o swiṱwa, o tsela muvhusoni wa vhafu, a vuwa vhafuni nga ḓuvha ḽa vhuraru, a vhuyelela ṱaḓulu, a dzula thungo ya tshanḓa tsha u ḽa tsha Mudzimu, Khotsi Ramaanḓa oṱhe, hune a ḓo vhuya a sengisa vha tshilaho na vho faho. Ndi tenda na Muya Mukhethwa, Kereke nthihi khethwa ya Vhakriste, khonano ya vhakhethwa, u hangwelwa ha zwivhi, u vuwa ha mivhili, na vhutshilo vhu sa fheliho. Amen. Vhashu, kha ri bvele phanḓa na u ḓilugisela u thetshelesa mulayo wa Muṋe washu ri tshi khou imba luimbo lwa 55 1 u swika 4. Mutshidzi wanga ndo ḓavho, a thina tshe nda ḓa natsho, vhuṱungu fhedzi honohu hatsiwano mulambilu ungwana yo ri felaho ndi iwe u ri tshidzaho, tendela na nṋe zwanga u phunye vhuvhina hanga, Mutshidzi mutambudziwa muvhambwa nda vhelesea, ndi iwe u nṱhaḓulaho milandu i ndemelaho, ingwana yo ri felaho u nyite muthu arwaho na zwivhi ndi zwianeho, sa iwe ndi zwikundeho. Vhashu, kha ri thetshelese mulayo wa Muṋe washu kha Exoda 20 u bva kha 1 u swika kha 17. Mudzimu a mbo amba maipfi haya oṱhe a ri: Ndi nṋe Yehova Mudzimu wau, we a u bvisa Egipita nḓuni ya vhupuli. Ndi songo u vhona u na midzimu i sili. U songo ḓivhaḓela mudzimu kana tshifanyiso tsha zwa ṱaḓulu kana zwa fhano fhasi kana zwa maḓini na zwi re nga ḓasi ha ḽifhasi. Zwenezwo u songo zwi gwadamela kana wa zwi rabela, ngauri nṋe Yehova Mudzimu wau ndi Mudzimu wa vhuhali, ndi vhila mulandu wa vhokhotsi kha vhana u swika lushakani lwa vhuraru na lwa vhuṋa kha vhane vha nnyadza, hone ndi tonda vha maḓana na maḓana a vhane vha mpfuna vha tevhedza milayo yanga. U songo amba dzina ḽa Yehova Mudzimu wau nga fhedzi, ngauri onoyo ane a amba dzina ḽa Mudzimu nga fhedzi, Yehova ha nga mu litshi. Elelwa ḓuvha ḽa Savhatha u ḽi khethe, u shume maḓuvha 51, u vuledze mishumo yau. Ḓuvha ḽa vhuṱanu-na-vhuvhili ndi Savhatha ya Yehova Mudzimu wau. Nga ḽeneḽo u songo fara mushumo na muthihi, iwe na murwa wau na ṅwananyana wau na mulanda wau wa munna na wa musadzi. na kholomo yau na mueni o ḓaho muṱani wau, ngauri Yehova o sika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi na lwanzhe na zwoṱhe zwi re khalwo nga maḓuvha 61, a awela nga ḽa 62, o itela zwone a tshi fhaṱutshedza ḓuvha ḽa 62 a ḽi khetha. Hulisa khotsi au na mme au, uri u lalame u kha shango ḽe Yehova Mudzimu wau a u ṋea ḽone. U songo vhulaha. U songo vha phombwe. U songo tswa. U songo amba vhuṱanzi ha u zwifha kha wa haṋu. U songo emula nnḓu ya wa haṋu. U songo emula musadzi wa wa haṋu, na mulanda wawe wa munna na wa musadzi, na kholomo yawe, na mbongola yawe, na mini na mini zwi re zwa wa haṋu. Vhashu kha ri aravhe milayo ya Muṋe washu ri tshi khou bvela phanḓa na luimbo lwonolu lwa 55. Malofha a Yesu wanga mushonga wa ṅanga yanga ndi one a nyalafhaho nṋe muthu ndo tshinyalaho nga eneo ndi nakiswe ndi pfumelwe ndi swikiswe ngei haya hu awedzaho hu si naho ho fhiraho u takuse a sa koni nga mapapa a magoni na musi u muhwaloḓe uri ṱhaḓu lenga woṱhe wo vhona vhulidzi hanga wa mpodza mudengu wanga ndi tshila ndi ofholaho u fani u yo tshilavo. Vhashu kha ri ḓilugisele u ita thabelo, u ḓisendedza phanḓa ha Muṋe washu ri tshi khou imba luimbo lwa 103 1 u swika 3. Anza tshilidzi tshau kha riṋe ro ḓaho, ri lila vhuthu hau vhu ri phulusaho. Ri funze fhungo ḽau, kha ḽi vhonetshele, ḽi laye vhana vhau vha pfe vha tevhele. Na tshone tshedza tshedza tsha Muya Mukhethwa tshi kone u endedza ri vhe vhathu vhaswa. Kha ri rabele. Mukhethwa, mukhethwa, khethwa ndi vhone Yehova Mudzimu wa mulanga, Mudzimu wa lini na lini, Mudzimu a fulufhedzeaho. Ri phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho, ri funa u vha livhuwa, livhuwa tsireledzo yavho, mbavhalelo yavho vhutshiloni vhuno, tshifhingani tshino, katela na tshifhinga tshenetshi tsha coronavirus. Ri vhona tshanḓa tshavho, ri vhona maanḓa avho, Ri vhona vhone vha tshi khou dededza shango ḽavho kha u vha ḓivha, kha u vha pfesesa, kha u pfesesa uri vhutshilo vhu tshanḓani tshavho, mitakalo yashu na dakalo ḽashu zwo fariwa nga vhone. Zwi a kona u vhonala, muṅwe na muṅwe u a kona u zwi ṱanziela nga tshino tshifhinga. Ndi zwone zwine ra ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho ri tshi funa u vha khoḓa na u vha renda uri vhone vha ri kokodza nga nḓila dzo fhambanaho uri ri kone u vha ḓivha na u vha pfa ri vha pfesese. Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe ri khou ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho sa vhana vhavho nga Yesu Kristo, sa maḽaifa a muvhuso wavho. Vhone vho ri ṋea vhutshilo vhu sa fheliho sa tshifhiwa nga u tenda hashu na u ḓibaḓekanya hashu na Yesu Kristo. Ndi vhone vho zwi itaho, Khotsi ashu. Vha ri fha heḽo fulufhelo nga Muya wavho, vha ri baḓekanya na Murwa wavho, Mutshidzi washu Yesu Kristo. Muṋe washu, ri khou zwi livhuwa, livhuwa dzangalelo heḽi ḽe vha ḽi sima mbiluni dzashu, uri ri kone, Khotsi ashu, u ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho, ri kone, Khotsi ashu, u ḓa ri tshi vha luvha, ri tshi vha renda, ri tshi vha imbela, ri tshi bula na fulufhelo ḽashu, ri tshi thetshelesa na milayo yavho ine ya ri sumbedza vhuvha hashu phanḓa tshifhaṱuwo tshavho, ngauri i na na u ri sumbedza uri vhone vha mukhethwa, khethwa, khethwa. Rine ri tou vha vhatshinyi vho fhelelaho, vhane ri kona fhedzi u sendela phanḓa havho na u amba navho na u vha tshilela nga malofha a Kristo, nga tshilidzi tshe vha ri itela tshifhambanoni, hune ra kona u phumulelwa milandu yashu, vhutshinyi hashu. Ndi zwone zwine ra ḓa ri tshi livhuwa nahone ri tshi humbela uri nga vhe vha tshi ri farisa, Khotsi ashu, nga Muya wavho u bvela phanḓa vha tshi takalela uri ri vha tshilele nahone vha tshi ri farisa uri ri kone u vha tshilela nga nḓila ya u livhuwa, ri tshi livhuwa zwihulu zwine vhone vha khou ri itela, ri tshi livhuwa zwe vha ri itela kha thanda ya tshifhambano nga Yesu Kristo. Muṋe washu Ramaanḓa oṱhe, ri khou ḓa ri tshi khou humbela uri vhone vha ri farise ri kone u thetshelesa ipfi ḽavho nga ano madekwana, nga Ḽavhuraru ḽino ḽa tshipentshele, he ra ḽi khethela thungo Khotsi ashu, ri tshi itela vhashumi vho fhambananaho vhane vha kundelwa u ṱangana na vhaṅwe nga kha tshumelo dza kereke dza Swondaha. Ri humbela uri Khotsi ashu vhone vha ri farise uri ri ḓi kona u vha na hedzi tshumelo dza Ḽavhuraru ḽa vhege ya vhuraru ṅwedzi muṅwe na muṅwe. Ri kone u zwi ita Khotsi ashu ri tshi ḓi itela vho na vhaṅwe uri vha kone u vha tshipiḓa tsha tshumelo ya kereke vhukati ha vhege. Na vhaṅwe vhoṱhe vhane Khotsi ashu vhone vha ḓo ḓi vha dededzela kha uri vha puṱedze yeneyi pfunzo thwii vha kone u ḓi wana-vho mulaedza hoyu u ḓi vha u vha farisaho kha vhutshilo havho. Ri khou ḓa kha vhone ri tshi khou ḓi humbula na vhanzhi vhane vha khou funza vhaḓinḓa vhavho, vhane vha khou funza Ipfi ḽavho. Ri khou rabela, Khotsi ashu, uri milaedza yoṱhe, ndingedzo dzoṱhe, mafulufulu oṱhe ane vhone vha khou a dzhenisa kha vhaḓinḓa vhavho nga Muya wavho, kha vha zwi ite, Khotsi ashu, nahone zwi ande, uri kha zwirathisi hu ḓale. Hu alame muya wavho na ipfi ḽavho, ḽi vhe ḽone ḽi thetshelesiwaho, ḽi vuleliwaho nahone ḽo ḓalaho kha hezwi zwirathisi. Zwi tshi konadzea vha ṋee mafulufulu vhaḓinḓa vhavho uri vha zwi ite nahone vha zwi itese, vhunga tshifhinga itshi tshi tshone tshifhinga tsha tshilidzi na ngoho tsha uri ri kone u pfa ipfi ḽavho. Muṋe washu, ri khou tenda uri vhone vha ḓo farisa, vha ḓo vha na riṋe. Khotsi ashu, ri khou ḓa ri tshi khou humbula nga vhana vhashu, nga zwikolo zwavho, nga ngudo dzavho. Ri khou ḓa kha vhone Khotsi ashu ri tshi humbela uri kha vha ri tsireledzele vhone vhunga hu na tsheo dzo fhambananaho dzine dza khou dzhiiwa nga vharangaphanḓa na madzangano. Vha kha ḓi ambedzana Khotsi ashu uri naa zwi tou itiwa hani uri havha vhana vhashu vha kone u funziwa. Zwino ri khou humbela uri vhone vha ri tsireledzele vhone uri zwenezwo zwine zwa nga dzhiiwa zwi wane vha fhasi ha phapha dzavho vha tshi kuvhatedzwa nga vhone, tshanḓa tshavho tshi vha lapfe tshi vha tsireledze na kha dwadze heḽi. Muṋe washu, ri khou humbula na vhashumi na vhatholi, ri humbela uri vhone vha farise miṱa ine vhashumi vho laṱetshelwa nga mishumo i khou ḓiwana yo hanganea, hu si tshena mushumo, hu si tshena zwiḽiwa muḓini. Ri khou humbela Khotsi ashu uri kha vha lapfisevho mbilu dza vhatholi, vha bvele phanḓa na u konḓelela u shaya tshelede nahone vha tshi kona u ṱanganedza vhashumi na zwezwi zwine vha khou zwi ita vha zwi ite, na vho dzulaho vha ḓi kona u unḓiwa, u ṋewa vho malamba naho vha sa khou tou shuma. Vhone kha vha zwi ite vha tshi itela fhedzi dzina ḽavho, vha tshi itela uri Khotsi ashu roṱhe ri kone u ḓa phanḓa havho ri tshi livhuwa. Ri khou ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho Khotsi ashu ri tshi khou humbula na vha re thovhoni dzi fhisaho, vhane vha vha zwibadela, vhane vha khou lwala vha hayani, vhane vha vha maṱunguni o fhambananaho u katela na vhane vha vha vho ṱutshelwa nga mashaka na dzikhonani, vhane vhaṅwe vhavho vho kavhiwa nga tshitzhili hetshi zwa ita uri vhaṅwe vhavho vha ri sie. Khotsi ashu, ri khou ḓa kha vhone Khotsi ashu ri tshi humbela uri vhone kha vha farise miṱa yoṱhe yo welwaho, yo ṱutshelwaho nga vhafunwa vhavho, yo ṱutshelwaho nga vhane vha vha funa. Khotsi ashu, ri khou humbela uri kha vha vhe navho uri hu kone u dzudzanyiwa mushumo hoyo wa u vhulunga. Naho zwi tshi khou itea, Khotsi ashu, vhaṅwe vha sa nga koni u vha tshipiḓa tshazwo, Muṋe washu, ri khou tenda uri vhone vha ḓo vha navho, vha vha farisa hanefho hune vha vha hone, vha vha khuthadza. Khotsi ashu, a ri hangwi na thinga hangwi. Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe, ri khou tenda uri mbulungo i ḓo tshimbila zwavhuḓi. Muṋe washu Ramaanḓaoṱhe, vha farise muṱa wa ha Nengwekhulu, mashaka na dzikhonani vhane vha khou tea u fhelekedza mufunwa wavho uri na ngoho vha zwi ite ḓuvhani heḽi ḽa matshelo. Muṋe washu Ramaanḓaoṱhe, vha farise uri mushumo woṱhe u tshimbile zwavhuḓi na zwine zwa ḓo funziwa, maipfi ane a ḓo vha a u khuthadza na ngoho a vhe a ṱhuṱhuwedzo khulwane na khuthadzo khulwane kha vha muṱa na mashaka na dzikhonani. Vha farise uri Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe, mushumo woṱhe u tshi itiwa, dzina ḽavho ḽi vhe ḽone ḽi hulisiwaho nahone muya wavho na ipfi ḽavho zwi vhe zwone zwi vha fhumudzaho na u vha khwaṱhisa. Vha vha farise, Khotsi ashu. Ri khou tenda uri vha ḓo vha na riṋe na kha tshumelo heyi. Vha ḓo ri farisa, vha farisa uri ipfi ḽavho ḽi vhe ḽone ḽine ra kona u ḽi pfa, ḽi vhe ḽone ḽine ḽa kona u ri farisa u. Ri khwathela na u ri khwaṱhisa kha fulufhelo, ri vha ḓivhe nahone ri takalele u vha shumela nahone ri zwi ite ri tshi khou livhuwa zwihulwane zwine vhone vha khou ri itela vhutshiloni hashu. Ri khou tenda uri nae ra vha khakhela vha ḓo ri ṱanzwa vhutshinyi hashu nga malofha a murwa wavho mutshidzi washu Yesu Kristo, nga muya wavho vha ri farisa u tshila ri tshi vha pfa nahone ri tshi takalela u vha shumela tshifhinga tshoṱhe. Ro amba navho Khotsi ashu, tenda uri vhone vha pfa thabelo nahone vha fhindula na u fhirisa zwe ra humbela. Dzinani ḽa Kristo. Amen. Vhashu kha ri thetshelese zwashu ipfi ḽa Muṋe washu kha Luka 4 ri ḓo vhala 18 na 19. Luka 4 18 na 19. Ndi ḓo vhala ṱhalutshedzo ya kale ya Tshivenḓa ya Bivhili dza Tshivenḓa na ṱhalutshedzo ntswa. Ndi ḓo thoma nga ya kale. Luka 4 18 na 19. Muya wa Mudzimu u kha nṋe, wo nḓolisa uri vhatshinyali ndi vha ḓivhadze mafhungo maḓifha, ndi fhodze dzimbilu dzo pwashekanywaho. Wo nthuma u huwelela mathubwa zwauri o vhofhololwa, mabofu zwauri a ḓo vhona, vho shengedzwaho ndi vha humisele hayani vho vhofhololwa, ndi huwelele ṅwaha u takadzaho wa Murena. Ṱhalutshedzo ntswa. Luka 4:18 na 19. Muya wa Muṋe washu u kha nṋe, o nḓodza uri ndi funze vha si na tshavho mafhungo maḓifha, ndi ḓivhadze uri mathubwa a ḓo vhofhololwa, mabofu a swinguluswe, uri ndi lamulele vho kandeledzwaho, ndi ḓivhadze u ḓa ha ṅwaha wa u tshidzwa nga Muṋe washu. Zwino kha tshipiḓa hetshi vha hashu, ndi tshipiḓa tshine ra khou pfa nga mushumo wa Muṋe washu Yesu Kristo we a rumelwa wone nga Mudzimu Khotsi, we a ḓodzelwa wone nga Mudzimu Muya Mukhethwa uri a u ite musi e fhano shangoni. Ndi mushumo ufhio vha hashu? Hu na zwithu zwiṋa zwi dzumbululaho mushumo. Ndi mushumo une a vha o u ḓela fhano shangoni. Tsha u thoma, u ḓa u ḓivhadza mafhungo maḓifha kha vhathu vhoṱhe vhe tshivhi tsha vha ṱahadza, vhe tshivhi tsha vha tswela mutakalo, dakalo na mulalo. tsha vha ṱangula, tsha vha sia vha si na tshithu. Ndi tshigwada tsha u thoma tshine tsha khou tea u ḓivhadzwa mafhungo maḓifha, tshigwada tsho ṱahadziwaho nga tshivhi, tsho tswelwaho mutakalo, dakalo na mulalo, tsha sala tshi si na tshithu, tshi sedzaho kha Mudzimu fhedzi. Ndi tsha u thoma, ndi tshigwada tsha u thoma. O ḓela tsha vhuvhili u fhodza dzimbilu dza vhathu vhoṱhe vho pwashekanywaho, vhe dzimbilu dzavho dza kandekanyiwa, dza kandeledzwa lune vhuvha havho, personality, identity, vhuvha havho ha sala hu si tsheo, vha sala vha tshi ḓipfa vha si tsha vha vhathu, vha sala vha tshi ḓipfa vha vhathu phepho, vha sala vha tshi ḓipfa vha pfarela u lila thonga ya musudzungwane. O ḓela u vha fhodza dzimbilu. Ndi tshigwada tsha vhuvhili. Tshigwada tsha vhuraru tshi a ḓela tshone. O ḓela uri a vhofholole mathubwa. A vhofholole zwivhotshwa, A vhofholole vhane vha vha dzimbofhoni, vhane vha vha dzidzhogoni, vhathu vha re tshengeloni, vhathu vhane vha khou shushedziwa, vhathu vhane vha khou tambudziwa, vhathu vha re nyofhoni. Vha khou zwi vhona muthu ane a khou ofha mimuya mivhi, vhathu vhane vha khou ofha swiswi, vhathu vhane vha khou ofha maipfi ane vha vhudziwa. Tshiṅwe tshifhinga vha a ḽora, tshiṅwe tshifhinga vha ḽora maipfi a vhafu, tshiṅwe tshifhinga vha vhudziwa maipfi nga vha tshilaho, maipfi o teketelwa, maipfi o nga u seṅwa. Vha ofha vhaloi. Vhaṅwe vha khou shavha, vha shavhela mishumoni, vha tshi khou shavha, vha tshi khou dzumba maipfi ḽa Mudzimu, vha tshi shavhela mishumoni. Vhaṅwe vha shavhela u ita tshelede nnzhi, a tshi khou shavha, a tshi khou dzumbama. Vhaṅwe vha shavhela thunduni, vha tshi khou ḓi pfha unga vha ḓo wana dakalo hone. Vhaṅwe vha shavhela mafolani, vhaṅwe vha shavhela zwikambini, vhaṅwe vha shavhela kha zwidzidzivhadzi. Vhoṱhe havho vha khou shaya u vhofhololwa, ndi mathubwa, ndi zwivhotshwa, ndi vhane vha vha dzhogoni, vha vha mbofhoni. O ḓela u vha vhofholola. Tshithu tsha vhuṋa tsha u fhedzisela, o ḓela u bonyolosa, u swingulusa vhoṱhe vhane vha ḓipfa vha sa vhoni, vha ḓipfa vha sa koni, vha ḓipfa vha tshi fanela u bula vhutshinyi havho, vha tshi fanela u bula milandu yavho. Ndi vhathu vho ṱangulwaho, ndi vhathu vho pwanyeledzwaho, ndi vhathu vhane vha zwi pfa uri ri mathubwa, vha zwi pfa uri ri zwivhotshwa, vhane vha zwi pfa uri tshivhi tsho vha ṱahadza. Tshivhi tsho vha pwashekanya, tsho vha dzhiela lufuno, tsho vha dzhiela dakalo, tsho vha dzhiela mulalo. Vhoṱhe vhane vha ḓivhona nga u ralo, u khou ri ndo ḓa u vha ṅanga yavho, ndo ḓa u vha bonyolosa, ndo ḓa u vha ṋea mulalo na dakalo, ndo ḓa u vha vhofholola. Vhashu, ndi mushumo wa Yesu Kristo une ra khou pfa ngawo hafho kha Luka 4, 18 na 19. Zwino ndi tshipiḓa tshine tsha sumbedza mushumo muhulwane wa Muṋe washu Yesu Kristo. Ndi mushumo we tsho thoma we Mudzimu Khotsi a mu rumela wone fhano shangoni. Tsha vhuvhili, ndi mushumo we Mudzimu Muya Mukhethwa a mu ḓodzela wone, a mu khethela wone uri a ḓe a u ite fhano shangoni. Mara tsha vhuraru, ndi mushumo une na riṋe sa vhafunziwa vhawe ra fanela u vhona vhonala ri na muvhala wa u ita hoyo mushumo. O ri randela mushumo une riṋe ri fhano shangoni ra fanela u mu edzisela, ra fanela u u ita sa ndivhuwo ya uri riṋe ro ḓiwana ro vhofhololiwa nga tshilidzi tshawe. Zwino sa nḓila ya u livhuwa zwe Mudzimu a zwi ita vhutshiloni hashu nga Yesu Kristo, na riṋevho ri dzumbulule muvhala wa hoyo mushumo nga u ita zwenezwi zwe Yesu Kristo a zwi randa, a ri randela zwone. Zwino ndi zwithu zwiraru hezwi zwine Mudzimu a khou funa ri tshi zwi ḓivha. Tsho thoma uri zwo bva kha Mudzimu Khotsi we a ruma Yesu Kristo uri a ite hoyo mushumo. Tsha vhuvhili, zwo bva kha Mudzimu Muya Mukhethwa we a ḓolisa Yesu Kristo uri a ite hoyo mushumo. Mara tsha vhuraru, ndi mushumo une riṋe ra tea u u shuma sa ndivhuwo yo livhuwa zwe Mudzimu a zwi ita nga Yesu Kristo nga Muya wawe mbiluni dzashu. Zwino tsha u thoma tshine nṋe na vhone nda khou funa ri tshi tshi khwaṱhisa ri tshi ri ro fhedza heyi tshumelo vhone vha fanela uri ndo tshi guda ndi tsha uri Mudzimu hafha u khou ri funza uri mushumo wa Yesu Kristo u khou bva kha Mudzimu Khotsi. o rumiwa uri a u ite, a ḓe fhano shangoni a u vuledze. Zwino hoyu mushumo une wa bva ha Mudzimu Khosi ndi mushumo une wa sa vhe muswa, vhone a vha zwi fare zwavhuḓi, ndi uri a si mushumo muswa ni ha khou tou thoma u zwi amba hafha zwa nga u khou tou zwi thoma hanefho. Hoyu mushumo u na zwine wa zwi sumbedza, u na vhuṱala havhuḓi vhune ha bva ngei murahu. Ndi uri vha a kona u sedza vha tshi humela murahu vha zwi vhona uri i tou vha phurogireme, ndi uri hu na tsumbamushumo, hu na timetable, ha vha na mbekanyamushumo phurogireme yo dzulaho yo vha i hone. Ndi uri a tshi ḓa u khou ḓo khunyeledza heyo phurogireme, o ḓa u tevhela heyo phurogireme na u i khunyeledza. Mara fhedzi yone iṋe arali vha nga sedza midzi ya hone vha a kona u i wana, vha kona u i ṱoḓa vha i wana na ngoho i mishumo kana i tsumbamushumo ya kale na kale, i mbekanyamushumo ya kale na kale. Zwino nṋe na vhone ri a kona u vhona hezwi zwithu musi ri tshi vhambedza Adamu na Efa vha sathu u tshinya na Adamu na Efa vho welaho vhutshinyini, uri vha sathu tshinya. Kha Genesi 2 verse 25 i vha vhudza uri vho vha vha fhedzi vha sa ḓivhi ṱhoni. Ndi khou amba nga Adamu na Efa. Ndi uri nga iṅwe nḓila u vha havho fhedzi zwi vha zwi khou tou amba fhedzi uri vho vha vho luga, vha si na mafhungo manzhi, vho vha vho ambara u luga ha Mudzimu na vhukhethwa ha Mudzimu. Zwi bvelela zwavhuḓi hafhaḽa kha Vhaefesa 4 verse 24 ine ya ri, Nahone ambarani muthu muswa we a ri a tshi vhumbiwa ha vha u tevhedza Mudzimu, a vhumbwa o luga, e mukhethwa, a tshi bva kha mafhungo-ngoho. Ṱhalutshedzo ntswa ya ri, Ni ambare muthu muswa, we a tshi sikwa ha vha u fanyisa Mudzimu, e muvhuya vhukuma, e mukhethwa vhukuma. Vho vha vho ambara hezwo. Ndi u vha fhedzi, ndi u vha innocent. Vha sa ḓivhi ṱhoni, zwi khou ṱalutshedziwa nga heyo nḓila. Ndi musi ri tshi khou sedza musi vha sathu wela vhutshinyini, mara musi vho no wela vhutshinyini, Bivhili i ri kha Genesi 3 verse 7, vha mbo bonyolowa maṱo vhuvhili havho, vha ḓivha zwa uri a vho ngo ambara, ndi uri vho bvulea zwe vha vha vho ambara. U luga, vhukhethwa, Genesi 2 verse 25 na Vhaefesa 4 verse 24. Zwe vha vha vho ambara, vha vho ḓivha uri a vho ngo tsha zwi ambara, vha vho luka maṱari a muhuyu vha ḓi itela zwiambaro. Zwino vhone vha fanela u zwi pfa uri Musi ri tshi khou amba nga pulane ya Mudzimu, ri tshi khou amba nga tsumbamushumo ya Mudzimu na mbekanyamushumo ya Mudzimu, vha a kona u i vhona na hanefha. Vha vhona Mudzimu a tshi ya kha Adamu na Efa vho dzumbamaho, vho khakhaho, vho tshinyaho, vho welaho vhutshinyini, u ya khavho. Ndi ene ane a thoma u ya khavho. Mushumo wa Mudzimu wo vhoniwa nga Adamu na Efa zwauri ndi Mudzimu a thomaho u shuma, a thomaho mushumo wa vhupfumedzanyi wo vhoniwa nga Adamu na Efa. Bivhili i ri kha Genesi 3 verse 21, Yehova Mudzimu a mbo itela Adamu na musadzi wawe nguvho dza marevho dza mukumba a vha ambadza. Ndi musi o no amba navho uri ni ngafhi. Ndi musi o vha ṱoḓa, a amba navho, a sumbedza mushumo hoyu wa vhupfumedzanyi. O vha itela na nguvho ya marevho. Dzimu o sumbedza. Tsumbamushumo yawe, mbekanyamushumo yawe ya vhonala zwavhuḓi kha Adamu na Efa. Mbekanyamushumo yawe yo tshidza, yo tshidza muthu, i a vhonala zwavhuḓi. O dzumbulula lufuno lwawe, o dzumbulula khathutshelo yawe. Musi vho vha vho fanelwa nga khaṱulo ya lufu, Genesi 2 verse 17, uri a pfukhaho u ḓo fanela u fa. Hezwiḽa zwe Mudzimu a zwi amba kha Genesi 2 verse 17 zwa zwi tshi fanela zwo itea musi vho khakha, vho tshinya, vha vha tshi fanela vho vha vhathu vho faho. Mara a pfukhisa khaṱulo heyo, a i postpona, a i vhetshela phanḓa, a dzumbulula lufuno lwawe lu songo vha fanelaho. Na zwezwo zwa musi a tshi pfukhisa khaṱulo heyo, a tshi i vhetshela phanḓa, zwo vha zwi songo fanela. O vha a tshi fanela o tevhedza zwe a amba sa Mudzimu ane a vha o lugaho wa justice, mara o tenda u pfukisela phanḓa khaṱulo yawe, dzumbulula lufuno lwawe lu songo vha fanelaho. Ndi zwine Adamu na Efa vha zwi ḓivha. Vha vhudziwa na uri mbeu yavho, mbeu yavho ndi yone ine ya ḓo thusa kha khaṱulo heyi, ya ḓo thusa uri vhone na ngoho vha kone u tshidziwa. Ndi zwine Genesi 3 verse 15 vha vhona ngazwo ewangeli ya u thoma i tshi ya kha vhathu vho thoma i tshi ambiwa nga Mudzimu a tshi funza vhathu uri nga mbeu heyi vha ḓo kona u tshidziwa. Zwi to ambiwa pfhi nahone ndi ḓo vhea vhuswina vhukati ha iwe na musadzi, vhukati ha mbeu yau na mbeu yawe. Mbeu yawe i ḓo u pwasha ṱhoho, iwe u ḓo i luma tshirethe. Vhone vha fanela u zwi pfesesa uri na ngoho zwo itea vha hashu thandani ya tshifhambano. He musi Yesu Kristo a tshi khou tshila o vha a tshi khou u nyaliwa, a tshi khou vhengiwa, zwi tshi khou itiwa nga muvhi, zwi tshi khou itiwa nga zwivhi, zwi tshi khou itiwa nga shango. Vha sa khou mu ṱanganedza, shango ḽi sa khou mu ṱanganedza ngauri ḽo ḓala zwivhi, ḽo ḓala swiswi, ḽo ḓala ḽo ḓadziwa nga muya wa mu wa muvhi. A tea u konḓelela u swika thandani ya tshifhambano a tshi khou semiwa, a tshi khou goḓiwa, u swika a tshi fa a vhulawa, ngauri o hwala zwivhi zwa shango, o hwala zwivhi zwa vhathu, ngauri o tenda u vha muthu, a hwala zwivhi zwa muthu, ha vha hu si na na vhutshinyi na vhuthihi. Zwino o vhonala a ene o rwiwaho, Yesaya 53, o didwaho nga Mudzimu. o vhaisiwaho, o ṱungufhadzwaho. Ene ndi hetshiḽa tshirethe tshine tsho dzula tsho dzumbululiwa uri mbeu yawe i ḓo luma tshirethe. Ndi mbeu ya muvhi, ndi mbeu ya zwivhi, ndi maanḓa haya a tshivhi, ndi maanḓa a lufu. O vhonala thandani ya tshifhambano, Yesu a tshi nembelela. Zwi tshi khou vhonala uri maanḓa a tshivhi khea o ḓiṋea maanḓa, maanḓa a lufu khea o ḓiṋea maanḓa, maanḓa a muvhi khea. Mara Mudzimu kha zwe a amba na Adamu na Efa a tshi ri mbeu yawe i ḓo u pwasha ṱhoho iwe muvhi, iwe suke. Na ngoho zwa vhonala Mudzimu a tshi pwasha ṱhoho, vha fanela u zwi pfa uri hu khou ambiwa mini. Maanḓa oṱhe a muvhi na a tshivhi na a lufu o pwashekanyiwa, ndi uri a hu tshena maanḓa. Ri khou amba nga decisive victory yo iteaho thandani ya tshifhambano. Ndi uri arali ri tshi khou amba nga decisive victory, ndi uri ndi victory yo fhelelaho ine u fhelela hayo ri ḓo u vhona musi a tshi vhuya, musi hu tshi pembeliwa, musi hu tshi takaliwa. Ndi uri arali ri khou amba nga decisive victory, D victory, zwi amba uri ho sala final victory. Zwi nga zwiḽa thimu yavho yo wina, i hangei seli, i hangei kule kule. Ri a ḓivha ro takala ri tshi khou pembela ngori zwo no itea zwo yo wina mara ri pembela zwavhuḓi musi vho vhuya vha hayani vha tshi khou ḓa vha tshi ri tshi pembela navho ri tshi khou tou vha vhona. Zwino hu ḓo vha na ḓuvha vha hashu hune ra ḓo pembela na Muṋe washu ngauri zwo itea mbeu ya musadzi, mbeu ya Efa ya kereke ye ya ḓa nga kha kereke ya bebiwa ya vha muthu ya tenda u hwala vhutshinyi ha muthu. Heyi mbeu yo ḓa ya ḓisumbedza thandani ya tshifhambano musi i tshi lumiwa tshirethe i tshi tambudziwa, mara heyi mbeu ya fanela u vuwa ya vha na vhutshilo ya ri ḓisela vhutshilo. Adamu na Efa heyi phurogireme vha vha tshi ḓivha vhahashu, vho fa vha tshi ḓivha. Zwino ndi heyi phurogireme ine nṋe na vhone ra khou humbudziwa ngayo nga Yesu Kristo uri ndo ḓa u tevhela heyo phurogireme ngori zwo dzula zwo ambiwa kha Adamu na Efa uri mbeu i ḓo vha hone ende yo vha hone ndi Yesu Kristo. Vhashu ndi tshone tshithu tsho thoma tshe nda vha ndi khou takalela uri ndi tshi ombedzele kha vhone na nṋe uri na ngoho ndi phurogireme i ḓivhiwaho, ndi phurogireme, ndi tsumbamushumo na mbekanyamushumo ye Muṋe washu Mudzimu washu a dzula o i dzudzanya. Ro vha ri tshi nga amba nga Noaxe, ro vha ri tshi nga amba nga Abrahamu, ro vha ri tshi nga amba nga Mushe, mara a vha ri ndi pfukekanye. Ndi swike Sinai. Ndi khou ṱoḓa uri nṋe na vhone ri pfane kha uri heyi phurogireme ndi phurogireme ine mbeu heyi yo tshimbila i tshi ambiwa ngayo kana vha ya kha Noaxe kana vha ya kha Abrahamu kana vha ya kha Dafita kana vha ya kha nnyi vha ḓo pfha i tshi enda i tshi ambiwa. Mara zwino ndi khou ṱoḓa uri ri dzhampe ri pfuke ri swike Sinai. Sinai ndi he lushaka lwa Vhaisraele lwe lwa fhulufhedziswa Abrahamu uri nga kha lushaka holu mbeu heyi i ḓo bvelela, i ḓo vhonala nga kha lushaka lwa Vhaisraele. O vha a tshi nga nanga dziṅwe tshaka, o nanga lwonolu lushaka. Zwino musi a tshi amba na holu lushaka, vha pfa a tshi amba nalwo a tshi lu sumbedza uri Nga milayo ndi khou ṱoḓa uri vha nḓivhe, vha mpfesese. Mara ha vha na mulayo wa Savhatha. Hoyu mulayo wa Savhatha wa vheiwa zwavhuḓi uri ndi mulayo une u ḓo vha tshiga, u ḓo vha luswayo, u ḓo vha murunzi. Zwi amba uri na maitele a hone anea ane vha vhona a tshi itiwa nga Savhatha o vha a tshiga, o vha a murunzi, o vha a tshifanyiso tsho u sumbedza mbeu heyi. Zwino musi ri tshi vhala Exoda 20, 8 u swika 11, ri khou pfa nga ḓuvha ḽa vhuṱanu na vhuvhili. Ḽi ri dzumbululela zwine mbeu heyi ya ḓo zwi ita, ya ḓo sala i tshi ḓa i tshi zwi ita. Ndi tshiga, ndi luswayo, ndi murunzi. Ezwi zwithu vhone vha nga ri zwi wanala gai? Kha Exoda 31. Vhone vha yo vhala Exoda 31 verse 12 na 13 u swika kha 17 vha ḓo zwi pfa hu tshi pfi mulayo hoyu wa mulanga u na tshiga, ndi uri tshiga tsha mulanga u fana na tshiga tsha mbingano. Tshiga tsha mbingano ndi mini? Thi vhone vha zwi ḓivha uri ndi ringi, vha zwi ḓivha uri tshiga tsha pfulufhedziso tsha uri ri vhana vha Mudzimu. Kha Old Testament vho vha vha tshi fanela u fumbiswa, kha New Testament hu fanela u itiwa ndovhedzo. Zwino Vhaisraele vho vha vho fhiwa ho vha hu na mulanga we wa vhofhiwa na Mudzimu, vhe vha u vhofha na Mudzimu. Zwino kha hoyo mulanga tshiga ndi dzi Savhatha hedziḽa. Dzi hone hafhaḽani kha Exoda 20, 8 u swika 11. Dzi Savhatha hedziḽa ndi zwiga, ndi luswayo, ndi mirunzi ine ya ri livhisa kha Kristo, ine ya ri sumbedza Kristo. Zwino a ho ngo tou vha na dzi Savhatha. A ri ri ḓuvha ḽa vhuṱanu na vhuvhili fhedzi ho vha na ṅwaha wa vhuṱanu na vhuvhili, ndi uri wa vhaliwa miṅwaha ya 6, wa vhu 7 u pfi sabbatical, ndi ṅwaha wa vhusumbe, ndi une ṅwaha woṱhe ha vha na program. Ndi khou muhumbulo muhulwane hafha, ndi khou nyaga uri vhone vha zwi vhone uri program heyi ya Mudzimu yo vheiwa zwavhuḓi kha milayo ya Savhatha. Ndi uri arali vhone vha khou nyaga u pfesesa program ya Mudzimu ya u lugisa, ya u pfumedzanya, i vhonala zwavhuḓi kha mulayo wa vhuṱanu na vhuvhili wa vhusevene kha Exoda 20 8 u swika 11 na kha Deuteronomio 15. Arali vhone vha khou ri ndi khou nyanga u ḓivha nga ha ṅwaha wa vhuṱanu na vhuvhili uri phurogireme yone yo tou vheiswa hani, vha vha ye kha Deuteronomio 15 verse 1 u swika 18. Arali vha tshi khou ri ndi khou nyanga u ḓivha climax ya heyi hedzi dzi savhatha, ndi uri hu vhaliwa Swondaha kana miṅwaha ya 7, 7 times 7, dzi miṅwaha ya 7 yo thaimisiwa lu 7, yo andisiwa ka 7 i vha 49. Zwino nga ṅwaha wa vhu 50 ndi uri vha to eda ṅwaha muthihi, hoyo ṅwaha wa vhu 50 u pfi jubilee. Ndi ṅwaha wa mihuvho, ndi ṅwaha wa dakalo, ndi ṅwaha une wa humbudza vhathu uri vho vhofhololiwa. Ndi uri ndi ṅwaha une muṅwe na muṅwe u fanela u takala sa ṅwaha, sa ḓuvha ḽa Savhatha. Ḓuvha ḽa Savhatha ḽo itelwa uri vhathu vha takale, vha ḓifhelwe. Zwino ndi khou nyaga uri ri ambe ngazwo hezwi zwithu, uri tshifanyiso hetshi tsha ḓuvha ḽa vhuṱanu na vhuvhili, tshifanyiso hetshi tsha ṅwaha wa vhuṱanu na vhuvhili, tshifanyiso tsha miṅwaha ya 50 ine ya pfi Jubilee, tshi dzumbulula phurogireme, ndi uri ndi package, ndi phurogireme khulwane ya ine ya dzumbulula pulane ya Mudzimu ya u vhofholola vhathu. Zwino yo dzumbiwa hafho kha milayo ya Savhatha uri i vhe tshiga, tshi vhe luswayo, zwi vhe zwine zwa nga murunzi une wa ri sumbedza uri zwezwiḽa zwe Abrahamu, zwezwiḽa zwe Adamu na Efa vha vhudziwa uri zwi ḓo itea, mbeu i ḓo swika, i ḓo vha hone, zwo dzumbiwa zwavhuḓi hafho kha milayo ya vhuṱanu na vhuvhili ya Savhatha ya ṅwaha wa vhuṱanu na vhuvhili, sabbatical, miṅwaha ya 50 ine ya pfi Jubilee. Zwo dzumbiwa hafho fhethu. Zwino a vha ri ndi ṱavhanye ndi ambe uri eyo phurogireme yo dzumbiwa nga u ralo i vhonala hani, vhone vha a kona u i vhonana, ngauri Vhaisiraele a vho ngo kona u zwi wana zwavhuḓi uri ḓuvha ḽa vhuṱanu na vhuvhili zwavhuḓi vhuḓi ḽi na phurogireme ya vhupfumedzani, ḽi na phurogireme ya Yesu Kristo. A vho ngo kona u tou zwi wana zwavhuḓi, ngauri kha heyo milayo Vhone vha tshi i vhala, vha tshi vhala Exoda 20, vha tshi vhala 8 u swika 11, vha vhona hu na mulayo wa commission na wa omission, hu na zwine vha fanela u ita na zwine vha sa fanela u ita. Zwino kanzhi vhathu vha gidimela kha zwine ha pfi ri songo ita, vha litsha zwine vha fanela u ita. Ndi hezwo zwithu zwine nṋe nda khou ṱoḓa uri ndi gidime navho ri tshi khou amba nga hazwo, ngauri ri khou fanela u swika kha uri ndi ngani Yesu Kristo o dzhia heyi program. Ndi ngauri zwo dzula zwo lugisiwa, zwo pulaniwa nga Mudzimu, i mbekanyamushumo ya Mudzimu ine Adamu na Efa vha i ḓivha. Mara zwino na Vhaisraele vho i ḓivhadzwa nga kha Dzisavhatha. Vhone vha zwi humbula hu ambiwa ngo awela, ende hu tshi ambiwa ngo awela hu ambiwa na nga shango. Shango ḽi tea u awela, ḽi fanela u awela, mara kha u awela haḽo hu na zwithu zwa positive, hu na zwithu zwine zwa vha zwo vusuludza shango. Havha vha ecosystem vhane vha guda hezwi zwa ecosystem vha zwi pfesesa uri arali hu tshi khou ladziwa shango hu itea mini, ndi uri shango ḽi a vuwa. Mupo u a vha wavhuḓi, mufhe, ndi khou amba muya, u a vha wavhuḓi, vha wana na maḓi a tshi thoma u vha hone, zwisima zwi tshi thoma u vha hone, vha wana mavu a tshi vuwa, vha wana zwimela zwi tshi mela. Ndi khou amba nga ecosystem hafha, zwimela zwoṱhe zwi tshi mela zwavhuḓi, zwifuwo zwi tshi wana. Pfulo yavhuḓi, zwipuka ngei nnḓa ngei shangoni na nnḓa vha wana zwi tshi kona u wana zwiḽiwa zwazwo. Ndi uri ndi ecosystem yoṱhe, vha wana mutshatshame woṱhe, vha wana zwikhokhonono zwi tshi khou thoma u vhuya. Ndi musi vho awedza shango. Zwino a ri khou ḽi awedza. Ndi mulayo wo itiwaho nga ḓuvha ḽa Savhatha, hu fanela u aweliwa, na shangoni ha sa shumiwe. Ndi uri nga iṅwe nḓila heneḽo ḓuvha ḽithihi ḽi vha humbudza uri shango zwiḽa ḽi fanela u awela. Ṅwaha wa vhu-7, ṅwaha woṱhe shango ḽi fanela u awela. Nga ṅwaha wa vhu-50, ndi uri wa vhu-49, wa vhu-50 na wa vhu-51, shango ḽi fanela u awela. Zwino hezwo zwithu zwoṱhe yo vha i phurogireme ya Mudzimu yo sumbedza uri tshivhi tsho tshinya shango. Zwino u lwa na tshivhi ri fanela u tevhedza heyo phurogireme ya Mudzimu. Mara a si shango fhedzi vhahashu, na vhathu vha tea u vhofhololiwa. Ndi uri arali vhone vha na mushumi nga ḓuvha ḽa Savhatha u fanela u awela. Arali vhone vha na maanḓa o bva vhathu, vha na maanḓa kha vhathu, vhathu havho vha fanela u vha tendela vha awela. Vhana vhavho vha fanela u awela, tshiṅwe na tshiṅwe, muṅwe na muṅwe u fanela u awela. A si u awela fhedzi mara ndi ha u reflector, ndi uri vha fanela u awela na muyani, muyani wavho vha awele nahone vha dzhenise ipfi ḽa Mudzimu, vha awele vha tshi sedza ṱaḓulu, vha awele vha tshi awedza muya wavho uri u humbule zwithu zwihulwane zwa Mudzimu. Ndi uri vha a vha tu awela fhedzi mara hu na zwine vha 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 khou ita. A vha khou awedza vhashumi fhedzi mara hu na zwine havho vhashumi vha fanela u ita. A vha ḓo pfa musi hu tshi ambiwa nga mulayo hafho kha Deuteronomio 15 hu ambiwa na uri hu na vhathu vhane vha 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 ḓivha vha tshi khou koloda vha sa koni u lifha miṅwaha ya 6 vha tshi khou vha shumela vha tshi khou shumela u badela hezwo zwikolodo. Nga ṅwaha wa vhu-7 hu khou pfhi na musi vho vha kha ḓi vha vho shothisa kha vha khantsele vha vha awedze. U awela zwi amba na uri vha fanela u khantsela milandu. Vho neta nga zwivhi, vho neta nga milandu, vha khou pfa vhuṱungu. U awela zwi amba na u vhofholola. Ndi zwine Deuteronomio 15 verse 1 ya amba. Kha 7 na 8 amba uri mbilu yavho vha i vhofholole, zwanḓa zwavho vha zwi vhofholole, vha tende u awedza vhaṅwe vhathu vho tshipiwaho, vho fariwaho nga vhone ngauri vha khou koloda. Kha vha vha vhofholole. U awela zwi amba na hezwo. Zwino ha vha tshi ya na kha Jubilee, ndi uri a ri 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 khou ri Deuteronomio 15 vha sedza 12 u swika 15 hu ambiwa mafhungo avhuḓi ori na musi vha tshi vha awedza a vha zwi ite nga nḓila nga muya wavhuḓi. A vha ḓo pfa afho kha 15 verse 12, ndima ya 15 verse 12 i ri arali wo renga Muhevheru wa haṋu wa munna kana wa musadzi, nga a u shumele miṅwaha 51, 6, nga wa 52 u mu litshe a ṱuwe wo mu vhofholola. Ndi zwine Dzisavhatha dza amba zwone. 13 u tshi mu vhofholola u songo mu litsha a ṱuwa a si na tshithu. A zwi farisi tshithu u sokou mu vhofholola a ṱuwa a si na tshithu. A vha ḓo pfa uri 14 i ri mini. U tou mu khokhela, vha khou zwi pfa, u tou mu khokhela zwi bvaho kha zwifuwo zwau na tsimuni yau na kha miṱokola yau, zwe Yehova Mudzimu wau a u shudufhadza ngazwo, u mu ṋee. Ndi uri u mu maanḓafhadze. Ndi uri arali a tshi kona u lima, u mu rengele madzembe, u mu rengele na mbeu. Arali a tshi kona u runga, u mu rengele mutshini wo u runga na dzinzhara dza hone. Arali a muthu a rengisaho, u mu rengele tshiṱoko, u mu fhaṱele makete. Ndi zwine Bivhili ya khou lingedza u ri sumbedza, u mu maanḓafhadza. Hone vha tshi ya ngei kha Levitiko, Levitiko 29, 25 vha vhale hafho kha 35 i ri arali wa haṋu. a tshi shaya, zwanḓa zwawe zwi sa tsha kona. Vha ḓivha muthu u a vha a si tsha kona a tshi siwana, zwo vhangiwa tshiṅwe tshifhinga nga ene muṋe, tshiṅwe tshifhinga zwo vhangiwa nga system. Ndi uri nga iṅwe nḓila wa vha na zwigwada, wa vha na vhathu, wa vha na dzitshakha dzine dza vutshela dziṅwe dzitshakha, dza vhulaya dziṅwe dzitshakha hu tshi khou lwelwa zwiko zwa ikonomi. Vhathu vha lwela zwiko zwa ikonomi zwa shango ḽa vhaṅwe, vha vha dzhiela, vha fhedza vha vhulaya vhathu vha havho. Vha vhulaya vhanna, ha sala tshilikadzi, ha sala zwisiwana, dzi orphans. Zwino wa vha na vhutshinyi vhune ha vhangiwa nga vhaṅwe, ha ita uri vhaṅwe vha vhe dzitshavhi, vha vhe dzitshilikadzi, vha vhe zwisiwana. Zwino havho vhathu vhoṱhe, Bivhili i ri musi zwo itea uri hu vhe na vhathu vha holo lushaka, arali e na iwe, U mu tikedze. Ndi Bivhili vhahashu. Leventiko 25:35. U mu tikedze. Wa wana muthu o raloho, u mu tikedze. Naho e mutsinda kana e mueni, uri a tshile e na iwe. U songo bindula ngae, u songo ri ndi pfuma ngae. U ofhe Yehova Mudzimu wau, uri wa haṋu a tshile e na iwe. Zwino heḽi ipfi ḽo ri u mu tikedze ndi ipfi ḽo shumisiwaho ḽa Tshihevheru ḽine ḽa sumbedza uri u mu manḓafhadze. Ndi hezwiḽa zwo ambiwaho kha Deuteronomio 15 kha 13 uri u songo mu litsha wa mu vhofholola a vha a si na tshithu, u tou mu khokhela, u mu maanḓafhadze. Ndi ipfi ḽo shumisiwaho, u mu tikedze. You must empower the person nga zwiṅwe zwithu zwine zwa kona u ita uri vhutshilo vhu bvele phanḓa. U fanela u mu maanḓafhadza. Ndi ngani ndi tshi khou ita hezwi zwithu vha hashu? Ndi khou itela uri vhone vha kone u vhona uri ndi phurogireme ye Adamu na Efa vha i ḓivha. Ende ndi phurogireme yo dzhenisiwaho kha milayo ine vhone vha i vhala Swondaha iṅwe na iṅwe kha Eksoda 20, 8 u swika 11, milayo i ambaho nga ḓuvha ḽa Savhatha. A i tou amba fhedzi uri vhone kha vha awele, i amba na uri kha vha awedze na vhaṅwe vhathu. Hu na vhaṅwe vhathu vhane vho vhofhiwa nga vhone. A vha khou kona u tshila, vhone a vha khou vha hangwela. Ndi zwine Yesu a amba uri musi vho hwala thwala, ndi uri vha phanḓa ha Mudzimu. Ndi khou amba ngei kha Mateo 5. Musi vhone vha tshi khou zwi ḓivha uri hu na muthu ane vha vha na mafhungo nae, U khou ri a zwi nga thusi tshithu uri vha rabele, vha ḓiite muthu ane a khou awela nga ḓuvha ḽa Savhatha, hu na muṅwe muthu a songo awelaho. Kha vha litshe thwala dzavho vha yo pfumedzanya na hoyu muthu. Zwine zwa khou ambiwa ndi zwa uri u pfumedzana na vhathu ndi zwa ndeme. Ḓuvha heḽi ḽa Savhatha ḽo itela zwone. A hu khou tou awela vhone fhedzi, hu khou awela na vhaṅwe vhathu. Ndi nḓila ine tshivhi tsha fanela u lwiwa natsho ngatsho. Ndi ri ndi nḓila ine ra fanela u tshi tingeledza roṱhe ra lwa natsho. Ndi phurogireme ya Mudzimu vha hashu. U itela mini? U itela uri vhathu vho ṱahadzwaho nga tshivhi, vho ṱangulwaho nga tshivhi, vha sa ḓivhi lufuno, vha sa ḓivhi mulalo, vha sa ḓivhi dakalo, vha wane-vho lufuno. Uri zwisiwana zwi si tshenaho tshithu ndi tsumbadwadze, ndi tsumbadwadze dza uri ḽa uri nga ngomu a huna tshithu, zwino zwi vhonala nga nnḓa musi muthu a tshi khou shaya na zwiḽiwa zwa zwiḽiwa. Vhashu vhathu vha kwashekana, vha kwashekana mbilu na musi a tshi ḽa a fura, na musi a tshi ṱamba a ḓola, na musi a na thundu dza ḽino shango, vha pfa a tshi ri mbilu yanga yo kwashea nṋe thi tsha vha muthu. A ndi tou vha pfarela u lila thonga ya musudzungwane. Vhathu vha ri hai, a ri ii, ndo kwashea. Vha zwi ḓivha hezwi zwithu vhone. Mudzimu u khou ri phurogireme i hone nga kha dzi Savhatha hedzi, heyo phurogireme ya i tshi fanela u shumisiwa. Vhathu vho kandeledzwaho, vhathu vhane pfanelo dzavho dzo kandekanyiwa, a vha tsha vha vhathu miṱani, a vha tsha vha vhathu mishumoni, a vha tsha vha vhathu hafha shangoni. Hu na milayo ine. I khou vha kandeledza, i vha ita uri vha si tsha vha vhathu. Heyo milayo na hezwo zwithu zwoṱhe zwi fanela u tsikululiwa. Vhone na nṋe ri na mushumo hoyo wa uri Dzisavhatha ri ite hoyo mushumo, ngauri ndi wone mushumo une wa vha u khou dzumbulula phurogireme ya Mudzimu yo pfumedzanya muthu na Mudzimu, ngauri muthu na Mudzimu vho fhandekanyiwa nga tshivhi. Hezwiḽa zwine zwa ambiwa kha Vhaefesa 2 verse 1 uri vhutshinyi ho ita uri ri fe, ende zwino ro vusiwa. Musi ro vusiwa, ro vuselwa na hoyo mushumo uri vhathu vhane vha vha dziphuli, hu na vhathu vhane vha vha dziphuli vhane vha khou dzumbama, vha khou dzhiela makhulu wavho Adamu, vha khou dzumbama tsheledeni, vha khou dzumbama thunduni, vha ri hai thundu dzi ḓo ri ṋea mulalo, thundu dzi ḓo ri ṋea dakalo, thundu dzi ḓo ri ṋea lufuno. Ende a hu na lufuno thunduni, a lu rengiwi lufuno, dakalo a ḽi rengiwi thunduni, dakalo ḽi wanala ha Mudzimu. Mudzimu u khou ri kha vha ḓe, vhone vha ri hai, riṋe a ro ngo pofula, riṋe ri a vhona. A vha vhoni ndi na tshelede dzanga, nṋe thi lili tshithu, nṋe ndi fuka nguvho dzi dudelaho, nṋe ndi tshimbila nga dza mavhaivhai, nṋe ndi dzula fhethu hukene keneṅene, a thi na ndavha na Mudzimu. Vhu khou dzumbama thunduni dza ḽino shango. A hangwa uri mulalo a u wanali fhano shangoni. Zwino ndi heyi phurogireme ine Mudzimu u khou ri na hanevho vhane vha ḓiita u nga vha vhona, vhone vha zwi ḓivha uri a hu na. Ri vhona fhedzi nga a ri bonyolosaho nga Ipfi ḽa Mudzimu, nga mulalo wa Mudzimu, zwi itiwa nga Muya wa Mudzimu. Hu tou vha mutshelo wa lufuno, wa dakalo, wa mulalo. A hu na shelf ine vha ḓo i wana ya mulalo, ya dakalo na lufuno. A hu rengisiwi. Mara ndi musi ro renga haya maḓi, ro renga Ipfi ḽa Mudzimu, ro renga, ro ya kha Yesu Kristo nga fulufhelo. Zwino heyo phurogireme yoṱhe yo vhudziwa Vhaisiraele uri vha tshimbile vha khayo, a vho ngo i tevhedza vha hashu, a zwo ngo konadzea. Vha zwi pfa zwavhuḓi kha Exoda 22 verse 20 u swika 26, Mutsinda ni songo mu ḽa, ni songo mu ṱhupha, ngauri na inwi no vha ni vhatsinda shangoni ḽa Egipita. 21 Tshili, tshilikadzi na tsiwana ni songo vha ṱungufhadza. Kha vha ḓo pfa uri phurogireme iyi yo vha i strong hani. 22 ndi khou amba nga Exoda 20, 22 verse 22, arali na vhuya na vha ṱungufhadza vha lila vha ndilela, nga ngoho ndi ḓo pfa zwililo zwavho, ndi ḓo pfa zwililo zwavho. Ndi Mudzimu ane u na ndavha na heyi program, a i ngo sokou vheiwa, yo vheiwa uri Vhaisraele vha kha mulanga hoyu vha i dzumbulule i vhe tshiga lu vhe luswayo, zwi vhe zwithu zwine zwa vha humbudza u tshinyala havho. Na ngoho zwo vha humbudza u tshinyala havho sa Vhaisraele. A vho ngo kona u tevhedza. Zwo dzumbulula fhedzi uri na ngoho muthu o tshinyala. Ro ṱahela roṱhe vhu re na Mudzimu. Na henevha vhane vha vha Vhaisraele vho ṱahedza, vho ṱahela vhurena ha Mudzimu. Ende vha tshi itwa vho lugaho ndi nga tshilidzi fhedzi. Ende ndi zwone zwine zwa ri isa kha tshipiḓa itshi tsha u fhedzisela vha hashu tsha uri Vhaisiraele a vho ngo tevhedza heiḽa program, vho ṱahela, vho ṱahedza vhurena Mudzimu. Nga iṅwe nḓila ndi vhathu vhane ra nga amba uri arali ho vhewa tshikalo a vho ngo kona u tshi swikela, vho tshimbila vha tshi pfukhekanya, vha tshi kandekanya milayo ya Mudzimu. Vho tshimbila vha tshi thuthekanya zwithu zwe Mudzimu a zwi vhea, phurogireme ya Mudzimu. Vho redza, vho suvhela vhutshinyini ende vha zwi vhona nga nḓila nnzhi kha vhutshilo kha history ya Israel. Vho ḓi khokhela milandu zwa vha khagala nga maanḓa ende ndi zwone zwine na kha vhaporofita vha zwi pfa vhone uri kha Yesaya 6 verse 8 Nda mbo pfa ipfi ḽa Muṋe wa vhoṱhe ḽi tshi ri, Ndi ḓo ruma nnyi? Musi ndo ruma havha Vhaisiraele, zwino ndi ḓo ruma ha nnyi? Muḓinḓa washu ndi nnyi? Nṋe nda ri, Ndi nṋe, nthume. Ndi Yesaya ane a khou amba. Yesu o zwi amba hezwi zwithu a tshi khou khwaṱhisa mafhungo haya kha Marikosi 4 verse 12 na Mateo 13 verse 14 na 15 musi a tshi khou amba nga zwifanyiso zwa uri vhaporofita na ngoho vho rumiwa sa Yesaya vha tenda vha amba haya mafhungo a dzisavhatha dze dza vha dzi sa khou itiwa nga nḓila yone. Ndi zwone zwine vha ḓo zwi pfa hu tshi pfhi zwiṱhavhelo nṋe thi khou zwi funa, zwo no nndina. Nda ri tshi nga amba nga heyo phurogireme na nḓila ye Mudzimu a i hana ngayo ngori yo vha yo shandiwa. Zwino musi Yesaya a tshi tenda heyo phurogireme na vhaṅwe vhaporofita sa vho Amosi, vho vhudziwa zwa vha khagala. Ndi zwine kha Yesaya 6 verse 9 na 10 ha pfi, U pfa ni ḓo pfa, hone a ni nga ṱalukanyi. U vhona ni ḓo vhona, hone a ni nga zwi ḓivhi. Zwino zwo vhonala kha vhaporofita uri phurogireme heyi a yo ngo tshimbidziwa zwone. Vho rumiwa vhe vha rumiwa, vho vhidziwa vhe vha vhidziwa, mara zwo khwaṱhisa uri na ngoho Vhaisiraele vho fara tshiga, vho fara luswayo, vho fara murunzi u dzumbulula vhutshinyi havho, u dzumbulula zwine vha vha zwone, mara u dzumbulula na uri hu na ane a ḓo ḓa, Muṋe wa murunzi hoyo, Muṋe wa luswayo holo, Muṋe wa tshiga hetsho. Ndi Eksoda 31, 12, 13 na 17. Zwi a sumbedza uri na ngoho vho vha vho fara zwiga, vho vha vho fara tswayo, Muṋe wayo a tshi khou ḓa a tshi khou ḓo zwi khunyeledza. Zwino vha hashu zwi khagala na kha Yesaya uri u a zwi amba Yesaya kha Yesaya 61 verse 1 uri Muya Mukhethwa u ḓo ḓodza Yesu Kristo, ene ndi hone vhone na nṋe ra kona u zwi vhona afho kha Luka 4 uri Yesu Kristo o ḓa a khunyeledza zwe Yesaya a amba afho kha 61 verse 1 na 2 uri ndi mushumo we Muya Mukhethwa a tea u ḓolisa Yesu Kristo. Zwino ndi khou nyaga uri ri ambe nga hezwo zwithu. Ndi tshipiḓa tsha vhuvhili vhashu tshine nda khou ṱoḓa uri ndi tshipiḓa tsha u fhedzisela tshine nda khou ṱoḓa uri nṋe na vhone ri kone u pfesesa mbidzo heyi, mushumo hoyu wa Yesu Kristo une u khou dzhia kha vhaporofita vhe vha tenda u rumiwa mara vha khou rumiwa kha vhathu vha songo vuledzaho, vha songo pfaho phurogireme heyi ya Mudzimu. Zwino hafha kha Luka zwi khagala vhahashu uri ndi phurogireme ye Yesu Kristo a vha o vhidzelwa yone, o randelwa yone, i tshi ḓi ḓivhea hangei murahu, i songo vuledzwaho zwavhuḓi hangei murahu. Mara zwino nṋe ndi khou ṱoḓa uri vhone na nṋe ri ṱavhanye ri ambe uri Heyi phurogireme vhahashu ndi phurogireme ine ya khou tshimbidzwa nga muya mukhethwa. Tshithu tshe ra amba ndi tsha uri ndi phurogireme ya Mudzimu Khotsi ye a ruma Mudzimu Murwa Yesu Kristo uri a ḓe a i tevhele a i vuledze. Mara ndi phurogireme ine vha nga kona u i tracer u bva haningei kha Genesi vha tshimbila nayo kha ḓivhazwakale ya kereke, ye ya sa vuledziwe nga muthu, ya tou vha tshiga, luswayo na murunzi, ya sumbedza uri na ngoho we a rumiwa uri a i vuledze u ḓo ḓa. Vhaporofita vha zwi amba, Yesaya 61 verse 1 na 2 ya tou zwi amba zwa vha khagala. Ende Yesu Kristo khoyu o swika. Yesu Kristo o swika na heyi phurogireme. Zwino phurogireme heyi i tshimbidziwa nga Muya Mukhethwa. Vhone, vhone na nṋe ri a zwi pfesesa, ri a pfesesa haya mafhungo uri Muya Mukhethwa ndi ene muṱanganedzi, u tou pfi muṱanganedzi, conceptor. Ndi ene we Yesu a tshi ḓa hafha shangoni o fanela u ṱanganedziwa muvhilini wa Maria. Zwino muṱanganedzi ndi nnyi? Ndi Muya Mukhethwa. U tou pfi muṱanganedzi, conceptor. Muya Mukhethwa, mushumo wawe wo vha wo ṱanganedza uri Yesu Kristo a kone u bebiwa zwi songo bva kha mbeu ya munna, zwo bva kha Muya Mukhethwa, muṱanganedzi, conceptor, uri a kone u ṱanganedziwa muvhilini wa Maria, a ṱanganedziwa Yesu Kristo. Zwo itiwa nga maanḓa a Muya Mukhethwa, zwo itiwa nga kha ṋama, nga kha muvhili wa Maria, a ṱanganedziwa, a vha Mudzimu vhukuma, a vha muthu vhukuma. Nga heyo nḓila vha zwi vhala kha Lukasi 1 verse 30. Mara thi khou nyaga u amba nga u ṱanganedziwa hawe. Ndi khou tou itela uri vhone vha pfe mushumo wa Muya Mukhethwa. Mushumo wa Muya Mukhethwa kha u ḓa ha Yesu, o vha muṱanganedzi, tsho thoma. Tsha vhuvhili, o vha muḓolisi. Vhone vha zwi humbule hezwi zwithu. Musi Yesu a tshi lovhedziwa, Chrisma, Chrisma, ndi uri ndi mu, ndi muḓolisi, ndi anointer. Muya Mukhethwa kha Mariko 8, 1 verse 8 u vha muḓolisi musi a tshi lovhedziwa. Muya Mukhethwa u vhonala sa ḽiwa a tshi khou mu ḓodza, a tshi khou ita hezwiḽa zwine ra ri chrisma, a tshi khou mu ṋea mushumo wa u vha Mesaya, wa u vha mutshidzi. Marikosi 1 verse 8. Mara thi khou nyaga u amba ngazwo ṋamusi. Mushumo wa vhuraru ndi muluṱanyi, initiator. Ndi mushumo wa Muya Mukhethwa. Zwi to ambiwa kha Marikosi hafhaḽani kha 1 ndima ya 1 verse 12 uri u tou vha mukombetshedzi. Ndi uri Muya Mukhethwa o mu kombetshedza, a mu luṱanya, initiator ya nndwa yawe na Sathane. Ndi nnyi muluṱanyi? Ndi Muya Mukhethwa. Marikosi 1 verse 12 vha zwi vhale. Mara thi khou nyaga u amba ngazwo ṋamusi vhahashu. Ndi khou nyaga u amba nga mushumo wawe wa vhufunzi we a ḓodzelwa wone. Hezwi zwine ya pfi muḓolisi, chrisma, ndi mushumo wa Muya Mukhethwa wa u anointa, wa u ḓolisa. Mara u khou mu ḓolisela mushumo muṅwe wa hone ndi wa vhufunzi. Ri nga ri ḓo amba nga miṅwe mishumo tshifhingani tshi tevhelaho. Mara u khou ḓoliselwa mushumo wa vhufunzi. Nahone kha Luka 4 vha sedza haningei u bva murahu vha sedza na 15 vha sedza 18, ndi uri o vha a khou tshimbila a khou funza miḓini na miḓanani, town and villages, na zwikoloni. Ndi uri a tshi dzhena kha dzi towns, a tshi dzhena kha dzi villages, u ya na zwikoloni, kha dzi synagogue hune vha kuvhangana hone. Ri ḓo amba ngazwo tshifhingani tshiḓaho. Mara mushumo muhulwane wawe ndi wa u funza, exousia. Exousia. Ndi khou tou itela fhedzi vhone uri vha kone u zwi fhambanya, vhone vhane vha ḓi kona u zwi sedza na kha u gugula na kha u sedza kha dziṅwe dzi Bivhili. Conceptor, chrisma, initiator and exousia. Ndi uri ndi mu ṱanganedzi, ndi muḓolisi, ndi muluṱanyi, ndi mufunzi. Ndi uri ndi mishumo ya Muya Mukhethwa u kona u ita hezwo zwithu a tshi khou zwi ita kha Yesu Kristo. Zwino Muya Mukhethwa o shuma nga maanḓa uri Yesu Kristo a kone u ita mushumo wawe. Zwo bva kha Muya Mukhethwa ane a vha o mu ṱanganedzaho, o mu ḓolisaho, o mu luṱanyaho na muvhi, nahone a mu ita uri a kone u funza. Vhashu, hezwi zwithu zwoṱhe zwi a wanala kha Yesaya 61, 1 u swika 2. Zwi a wanala na hanefha kha Luka 4, he ra vhala hone vhahashu, ngauri zwi to ambiwa kha 17, Luka 4 verse 17. Vha mu ṋekedza bugu ya muporofita Yesaya. A tshi vula bugu a wana fhethu ho ṅwaliwaho ha pfi, Muya wa Mudzimu a kha u kha nṋe, wo nḓolisa uri vhatshinyali ndi vha ḓivhadze mafhungo maḓifha, ndi fhodze dzimbilu dzo pwashekanywaho. Wo nthuma u hwelela mathubwa zwauri o vhofhololwa, mabofu zwauri a ḓo vhona, vho shengedzwaho ndi vha humisele hayani vho vhofhololwa. ndi humi ndi huwelele ṅwaha u takadzaho wa Murena. Zwino hoyu ṅwaha une wa khou ambiwa ndi ṅwaha hoyu we ra amba ngaho wa Jubilee, ndi ṅwaha wa dzisavhatha hedziḽa dzo vhaliwaho dza ita 49 years, ndi uri dzi sabbatical dza 7 times 7 dza ita 49, wa vhu 50 wa hone u pfi ṅwaha u takadzaho, ṅwaha wa Murena. Zwino ndi tshifhinga tshi takadzaho, ndi tshifhinga tsha tshilidzi tshavhuḓi. Zwino Yesu Kristo o ḓa u vuledza heyo phurogireme vha hashu. Zwino ndi ngani ndo dzhia tshifhinga ndi tshi khou amba nga heyi phurogireme? Vhone ri songo ṱuwa ri songo amba nga heḽia fhungo ḽe ra amba ngalo. Ri songo ṱuwa ri songo fhedzisa aḽa mafhungo e ra amba a uri zwi ṱumana hani na thabelo, zwi ṱumana hani na u ḓidzima. Nṋe na vhone ro vhala Yesaya 58. Zwino heyi phurogireme ya Yesaya 61, 1 na 2 na Luka 4, 18 na 19, mushumo wa heyi phurogireme u khagala na kha fhungo ḽa u ḓidzima. Mudzimu u khou ri, Zwine nṋe nda zwi funa musi vhathu vha tshi ḓidzima. Vhone a vha yo vhala kha Yesaya 58. Musi muthu a tshi ri nṋe ndi khou ḓidzima, nṋe ndi muthu wa thabelo, ndi muthu ane a funa u ḓiṋekedza Mudzimu. Kha verse 6 ya Yesaya 58 u khou ri, Iwe u fanela u ḓivha uri nṋe ndi na phurogireme yo dzulaho ine ya ḓivhiwa nga Adamu na Efa, ine ya ḓivhiwa nga Vhaisraele. Ndi uri na ya Israele na amba nga Dzisavhatha vha ḓivha heyi phurogireme, naho vha songo i ita, mara ndi phurogireme yo imaho. Na zwine vha fanela u ita a si uri a vha zwi ḓivhi, Vha a zwi ḓivha, ndo vha vhudza. Iyai kha Deuteronomio 15, 1 u swika 18. Iyai kha Leventiko 25, 8 u swika 55. U ḓo vhona phurogireme yo, yo imaho. Zwino arali muthu a tshi khou ri, Nṋe ndi khou funa u ḓidzima, kha ri, Yesaya 58, 6. Naa u ḓidzima hune Nṋe nda hu funa a si u wa vhofholola Vhe wa sokou vha vhofha a vha ḓo pfa. Hu khou ambiwa nga, nga mini? Nga u vhofholola vhathu vho vhofhiwaho. Tsha vhuvhili, wa khathula mivhofho ya dzidzhogo, wa humisa avho vhe wa vha kombetshedza, wa vunḓa dzidzhogo dzoṱhe. Hu khou ambiwa nga phurogireme nthihi arali vha khou thetshelesa zwavhuḓi. 7 na ngoho wa nḓala Wa u tshi mu ṅwatela vhuswa hau, muheḓana a si na vhuyo wa mu isa muṱani wau, wa fukisa uyo a si na nguvho, u sa dzimi uyo a re muthu nga iwe. Vhashu ndi phurogireme nthihi. Zwino arali vhone vha tshi ri nṋe ndi khou funa u ḓidzima, Mudzimu u khou ri vha songo ita kuṅwe ku phurogireme kwavho, kha vha dzhene kha phurogireme nthihi. Vhone vha tshi ḓidzima vha ri a thi tsha ḓidzima u fana na zwa Old Testament. Zwine nṋe nda khou ita ndi zwithihi, ndi zwa Vharoma 12. A thi ḓidzimi nga iṅwe nḓila, ndi ḓidzima nga nḓila ya ndivhuwo. Ndi livhuwa hani? Vharoma 12. Ndi a ni fhembeledza-ha vharathu vhanga, nga u elelwa dzikhathutshelo dza Mudzimu, ndi ri, kumedzani, vha khou zwi pfa? Kumedzani mivhili yaṋu i vhe tshidzimu tshi tshilaho. A ri tsha amba nga zwidzimu zwo faho. A ri tsha amba nga dzimbokoṱo, a ri tsha amba nga nga dzikholomo, nga malofha a zwifuwo hezwo, nga dzinngu. Hu ambiwa nga muthu, nga malofha anga na avho. Hu khou pfhi ri kumedze mivhili yashu. Vha khou zwi pfa? A hu khou sokou pfhi ri kumedze, kumedzani mivhili yaṋu i vhe tshidzimu. Tshidzimu tsho tou itisa hani, sacrifice yo tou itisa haniho, tshi tshilaho. Ndi uri nga iṅwe nḓila vhone a vho ngo dzidzivhadziwa, a vho ngo vhulaiwa. Ndi uri nga iṅwe nḓila vhone vha khou tshila, zwi amba uri u ḓidzima havho ho kateliwa kha phurogireme heyi ya u kumedza mivhili i vhe tshidzimu tshi tshilaho. Ndi uri vha ita zwithu vha tshi zwi pfa. Ndi uri nga iṅwe nḓila arali vhone vha tshi khou ri nṋe ndi khou ḓidzima, vha ita zwithu ndi uri vha to zwi ita deliberately. Arali hu na zwithu zwine vha fanela u zwi tevhela vha zwi ita zwa affecta muṱa wavho zwavhuḓi, vha to zwi vhona uri arali ro vha ri tshi ḽa ra fura ri ḓo ḽa ri sa to fura tshoṱhe. Arali ro vha ri tshi ḽa vhurotho ho ḓodzeliwa, a ri nga vhu ḓodzeli. Vha khou tshi pfa tshidzimu tshi tshilaho, ndi uri vha khou pfa pain ya u ḓidzima. A zwi khou itiwa ngori vho dzidzivhala. Muya mukhethwa u khou funa vhone vha tshi zwi pfa uri vha khou ita mini. Ndi u ḓidzima hune Mudzimu a khou funa. Zwino a vha fare ḽeneḽo. Kha ri humele. Zwino, musi vhone vha tshi sedza phurogireme ya Yesaya 58 verse 6 na 7, kana vha ya kha Zakaria 7 verse 9 na 10, ndi phurogireme nthihi. A vha yo i vhambedza, vha vhambedze Yesaya 58 6 na 7, vha ye kha Zakaria 7 verse 9 na 10, ndi phurogireme nthihi. Zwino a ri humele kha mushumo wa Yesu. Mushumo wa Yesu ndi muthihi, ndi onoyu muthihi. Kana vha ya kha Yesaya 61 1 na 2, kana vha to ya hanefha kha Luka 4 18 na 19, ndi phurogireme nthihi, u ḓivhadza mafhungo maḓifha vhatshinyi, vhatshinyali, vho tambulaho, zwisiwana. Hu khou ḓivhadziwa, ndi uri a vha talele ipfi ḽo ri u ḓivhadza mafhungo maḓifha. Zwino vhone phurogireme iṅwe na iṅwe ine vhone vha khou nyaga u vha tshidzimu tshi tshilaho, ine vhone vha fanela u i tevhela, ndi nthihi vho i underlinaho, ndi yo u ḓivhadziwa mafhungo maḓifha. Kana vha ya kha yes, kha, vha ya kha vha Efesa 6, vha ḓo zwi pfa hu tshi ambiwa nga zwienda zwine vhone vha fanela u ambara sa pfumo. Thi ri vhone vha pfi pfumo. Zwino hezwi vha tshi pfi pfumo, zwienda zwavho zwi ṱahala nga u ḓivhadza ipfi ḽa Mudzimu. Zwino zwi amba mini musi vhone vha tshi ri nṋe ndi khou funa u ḓidzima, ndi khou funa u vha tshidzimu tshi tshilaho? Zwi khou amba uri phurogireme ya u lwela uri vhafunzi vha vhe vhanzhi a i fhambani na vhone. Vha tshi amba ngo u vha tshidzimu tshi tshilaho zwi khou amba na uri u gudisiwa ha vhathu vhane vha khou ri nṋe ndi khou funa u vha mufunzi, heyo phurogireme vha a i hwala ya vha yavho personally, vha a i hwala ya vha ya muṱa wavho. Vha vhudza na vhana uri arali mafhungo maḓifha a tshi fanela u ḓivhadziwa, ri fanela u funa phurogireme ya u ḓivhadziwa ha mafhungo maḓifha. Zwi amba uri phurogireme ya vhugudisi ha vhufunzi ndi ya havho, ndi yavho. Vha tou i dzhia personally nahone a vha kombetshedziwi nga muthu ngori vha a zwi ḓivha uri ndi phurogireme ya Mudzimu ya kale na kale ye Yesu Kristo a ḓa a ri a i singla out ya vha yo thoma ya uri ndi ḓo ḓivhadza mafhungo maḓifha. Ndi phurogireme ya Yesu. Ende ndi ene Yesu we a zwi amba uri vhakani ndi vhaṱuku, rabelani, ḓidzimeni. Zwino arali vhone vha tshi ri nṋe ndi a ḓidzima, zwi amba uri tshidzimu tshi tshilaho ndi vhone. Zwi amba uri phurogireme dzo no elana na u gudiswa ha vhafunzi ndi dza havho, ndi dza muṱani wavho, ndi dzine vha ḓidzimela dzone. Vha ḓo khatha badzhete. A vha khou i khathiswa nga vhathu. Zwino nṋe na vhone ri fanela u humbula uri vhathu vho mu hana hoyu Yesu Kristo. Ndi khou amba henezwi a tshi amba hanea mafhungo, vhathu vho mu hana. Vhashu o lingedza u amba nga heyi phurogireme. Vha ḓivha kha 22, a vha ye kha Luka 4 verse 22. Mafhedziseloni fhedziseloni afho ndi musi vhathu kha verse 22 mathomoni vha tshi ri vhoṱhe vha mu bvumela, vha ri amen, amen. Vha kanuka mafhungo a vhulenda, e a vha a tshi bva mulomoni wawe. Mara zwino ha vha na question ya uri na uyu a si murwa wa Yosefa na? Then vha vho thoma u amba, Yesu a thoma u vha fhindula. Mara zwine vha khou amba ndi zwa uri ha mara Yesu ndi ṅwana wa Yosefa, ndi muthu musi. Zwino vhone vha nga nyefula phurogireme hedzi dza vhufunzi ngauri vhane vha khou ya vhufunzini ndi ṅwana wa nnyi vha mu ḓivha. Zwine zwa khou ambiwa kerekeni hu tshi pfhi kha ri tikedze heyi phurogireme zwi khou ambiwa nga ṅwana wa nnyi, zwi khou ambiwa nga mufunzi hoyu. Vha nyala phurogireme ngauri i khou ambiwa nga nnyi, i khou haya mafhungo a khou tshimbidziwa nga vhafhio. Vha hangwa uri vha khou nyala phurogireme ya u ḓivhadziwa ha mafhungo maḓifha ya Muṋe wavho. Zwino Muṋe wavho u khou vha sumbedza uri na nṋe musi ndi tshi amba nga heyi phurogireme a si uri vhe nda vha ndi khou amba navho vho mpfa ni. Zwino vhone vha songo wela kha tshigwada hetsho ni. Vhone vha fanela uri ndi khou talela ḽa uri arali mafhungo maḓifha a tshi fanela u ḓivhadziwa nga vhathu vhane vha vho no tshila, nṋe Ndi ḓo ḓidzima na vha muṱa wanga, nda ḓidzimela heyo phurogireme. Ende a thi nga zwi iti ngauri hu khou pfi nga ḓuvha ḽifhio. I ḓo vha phurogireme ya muḓini. Arali ndi tshi zwi ḓivha zwa uri thundu a dzi nnyiteli tshithu, ndi ḓo ḓidzima. Zwiṅwe zwithu zwe nda vha ndi tshi khou ri ndi ḓo zwi ita, ndi ḓo vha na 24 rumu, ndi ḓo dzi khatha dza ita thwalufu. Heiḽa goloi ye nda vha ndi khou nyanga u i renga a thi nga i rengi, ndi ḓo i khatha, ndi ḓo renga goloi yo fanelaho. Ndi ḓo tshintsha lifestyle ya muḓini wa hashu ndi tshi itela vhufunzi ngauri ndi khou pfesesa phurogireme ya Yesu. Zwi ḓi nga na phurogireme ya dzikiḽasi ya vhana vhaṱuku, u thoma kha vhana vhaṱuku u ya kha vhaswa. Ndi ḓo lwela uri hedzo phurogireme dzi tshimbile zwavhuḓi. Ndi ḓo lwela uri ṅwananga a dzhenelele kha dziphurogireme dzoṱhe dza gereke. Ndi sa khou ri ṅwananga fhedzi, ndi tshi khou lwela uri na tshelede yanga ndi investe kha hedzo phurogireme ngauri ndi hune ha ḓivhadziwa ipfi ḽa Mudzimu. Ndi tshone tshithu tshihulwane. Zwa uri i khou thusa ṅwana wa nnyi, i khou thusa nnyi a si wone muhumbulo wanga. Thi khou nyaga u fana na Vhayuda vhe vha hana Yesu Kristo phanḓa hawe, vha mu hana, a ita na uri hei zwi tou nga muporofita hayani hawe ha ṱanganedzei. O vha a tshi khou ambiswa ngori vha hawe vha khou mu hana, vha khou ri ndi ṅwana wa Yosefa. Zwino phurogireme hedzi dzi itiwa nga vhathu, zwi amba uri vhane vha ḓo ima phanḓa havho ndi hanevho vhathu vhathihi vhane nṋe na vhone ra fanela u analyzer ra ri Mara ndi program ya Mudzimu. Ndi hune Ipfi ḽa Mudzimu ḽa ḓivhadziwa. Ende hu khou shaya vhafunzi vhanzhi vha u ḓivhadza haya mafhungo, vhane vha funa u tshimbila miḓini hafha, vhane vha funa u kuvhanganya vhana, vhane vha funa u kuvhanganya vhaswa, vhane vha funa u ita dzi-counseling, vha tshi ita miṱani yashu, vha tshi ita kha vhana vho tambulaho, child trafficking. Ndi vhana vho hwaliwaho vha isiwa kha zwikambi, ndi vhana vho hwaliwaho vha isiwa kha vhupombwe, kha u rengisa mivhili. Vhone vha khou ri hedzo phurogireme uri ri kone u thivhela vhutshinyi vhu sa ṋaṋe, zwi amba uri nṋe ndi tshi ḓidzima ndi khou khatha badzhete yanga, ndi khou khatha miḓifho yanga. Ndi hone u ḓidzima hune Romans, Vharoma 12, 1 ya ri, Vha tshidzimu tshi tshilaho, a vho ngo fa. Vha tshidzimu tshi tshilaho, vha tshi khou lwela uri phurogireme dzi tshimbile zwavhuḓi hedzo. Vhashu arali vha tshi khou fanela u bonyolosa maṱo, hu na vhane ṋamusi vha khou tshila tshi Adamu. Vha khou fhambana na ngoho, vha khou tshutshudzwa nga tshelede. Hezwi muthu a tshi vho thoma u shuma, u thoma u tshutshudziwa nga tshelede, a tshi thoma u amba uri a si ṅwana wa Yosefa oyuna, Yesu a si ṅwana wa Yosefana. Vha tshi khou amba zwezwi zwe Vhayuda vha amba vha tshi amba Yesu uri ndi ṅwana wa Yosefa. Vha gidimela tsheledeni, vha gidimela thunduni. A tshi khou ḓi amba uri ndo ḓa u ni bonyolosa, ndo ḓa kha vhane vha ri riṋe a ri vhoni, vhane vha zwi vhona uri ro kwashekana, ro kwashekwa nga vhutshinyi. Vhutshinyi a vhu koni u ri vhofholola, vhu tou ri dzhenisa vhupulini. Tshiṅwe tshifhinga vhu a ri swingisa lune ra vhona u nga tshelede dzine ra vha nadzo, thundu dzine ra vha nadzo dzi ḓo ri ḓisela dakalo, mulalo na na zwithu zwifhiwa zwa muya. Ende a si u lenga vha hashu arali ra ri. Ri ḓo ḓidzimela u bonyolosa vhaṅwe uri vha humele murahu, vhe vho ḓidzhenisaho kha zwikambi, kha zwidzidzivhadzi, kha u funa tshelede, Timotheo yo thoma 6 verse 10. Vha xela-xelana na lutendo, vha fanela u humela murahu. Ndi phurogireme ine vhone vha khou ri i itiwa nga musi Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ḓivhadziwa, ende ndi ḓo lwela uri Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ḓivhadziwe. Ende phurogireme dza vhufunzi dza tshikolo tsha Tshikriste, phurogireme dza dzikilasi, phurogireme dza vhaswa, phurogireme dza vhana, phurogireme dza vhabebi, phurogireme dza vhanna, phurogireme dza vhafumakadzi, phurogireme dza vhaaluwa, phurogireme dza pre-marital, phurogireme dza marital counseling, phurogireme dza vhathu vhane ra ri ndi vhaswa vha ma-triple S, single, satisfied, successful, vhane vho ḓilaṱa vha khou ri nṋe a ri tsha gwadama, nṋe a ri tsha amba na Mudzimu, zwi nga zwa mbingano zwo fhela. Phurogireme dza dzitshilikadzi, phurogireme dza single parents, phurogireme dza child trafficking, dza child labour, dza vho dzhenaho mafolani, phurogireme dza vhana vho thubiwaho, hedzo phurogireme dzoṱhe uri dzi tshimbile zwi khou ṱoḓa uri ndi gwadame nahone ndi sa gwadame fhedzi ndi rabele ende thabelo ya hone i na u ḓidzima. Vhone ro guda nga u ḓidzima, vhone vha zwi ḓivha uri a hu na u ḓidzima hu si na tshililo, a hu na u ḓidzima hu si na u shaya tsireledzo ya Mudzimu, u shaya u hangwelwa nga Mudzimu, a hu na u ḓidzima hu si na u shaya nzumbululo ya Mudzimu. Ri khou ṱoḓa Mudzimu a tshi ri dzumbululela. Vha zwi ḓivha Daniele 9 na 10. Arali ri tshi khou ṱoḓa uri Mudzimu a ri wanele vhurangaphanḓa havhuḓi, Mishumo 13 na 14, ri khou shaya phurogireme hedzo dzine ra wana vharangaphanḓa vhavhuḓi vhane vha ranga phanḓa ipfi ḽa Mudzimu, vhafunzi vhavhuḓi vhane vha ranga phanḓa phurogireme dza uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshimbidziwe, ngauri ndi ḽone ḽi ḽoṱhe ḽine ḽa kona u ri vhofholola nga muya wawe. Ndi tshililo tsha u ṱoḓa nḓila, tsha u ṱoḓa vhuṱali. Genesi 24 verse hangei musi Abrahamu a tshi ruma muḓinḓa wawe u ṱoḓa Isake musadzi. O lila houḽa mulanda a tshi lilela uri Mudzimu a vhe ene a dzumbululaho vhuṱali, a mu sumbedzaho nḓila. Zwino u ḓidzima hashu hu fanela u elana na zwezwo, uri vho tshinyalaho vha ḓivhadziwe mafhungo maḓifha. A vha ri ndi fhedze nga anea mafhungo ndi vha humbudze uri Yesu Kristo o ḓela u ḓivhadza mafhungo maḓifha, ende ndi phurogireme ine vhone vha fanela u i hwala uri vhathu vhoṱhe vhe tshivhi tsha vha ṱangula, tsha vha ṱahadza, vha wane mafhungo maḓifha vha vhofhololiwe nga Yesu Kristo. Ndi phurogireme yavho. Tsha vhuvhili, o ḓela u fhodza dzimbilu dza vhathu vhoṱhe vho kwashekanywaho. Ende vhone vha zwi ḓivha uri uri heyo phurogireme i tshimbile ndi musi hu na dzi counselling dza vhathu vhoṱhe u bva kha vhana u swika kha vhaaluwa uri dzimbilu dzo kandekanywaho, dzo pwashekanywaho dzi kone u fhodziwa. Ende a hu na iṅwe nḓila, dzi ḓo ḓi fhodziwa nga vhana vha vhathu. Zwezwiḽa zwe Vhayuda vha amba uri, Uyu a si ṅwana wa Yosefa na? Na vhone vha fanela u tenda uri vha ḓo rangwa phanḓa nga vhathu vho vhidziwaho nga Mudzimu vha tshi tshila navho vha vhukati havho. Tshiṅwe tshifhinga vhathu vhane vha nga vhone a vha vha pfesesi, a vha vha funi, mara vha vharangaphanḓa vhavho vho vhidziwa nga Mudzimu. Vhone vha khou fanela u ṋea tshelede vharangaphanḓa havho vha tshi ri, Ndi khou ḓidzimela heyi phurogireme, thi khou itela muthu wa ṋama, ndi khou itela uri phurogireme ya Mudzimu i tshimbile. 3 o ḓela vhathu vho thubiwaho, vha re zwivhotshwa, vha re mbofhoni, vha re dzhogoni, uri vha vhofhololiwe, vha re tshengeloni, vhane vha khou shushedzwa nga nyofho, vhane vha khou tambula, vhane vha shavhela mishumoni, vhane vha shavhela kha u funa tshelede na u funa thundu dza ḽino shango, vha tshi ḓipofudza. Vha tshi, vha tshi dzhiela Adamu makhulu ane a khou dzumbama zwiṱakani, vhone vha khou dzumbama nga tshelede, Vha khou dzumbama nga thundu dza ḽino shango, vha pfa unga vha ḓo wana mulalo, dakalo na lufuno. Mara vhone vha zwi ḓivha uri hezwo zwithu a zwi ḓisi dakalo. A huna shelf na nthihi, vha nga ya mashoponi oṱhe, a huna shelf na nthihi ine ya ḓisa lufuno, ine ya ḓisa dakalo, ine ya rengisa mulalo. A iho. Ende ndi kha Yesu Kristo we a amba uri ndo ḓela vho pofulaho, vhane vha ḓipfa unga vhane vha zwi pfa uri vhone a vha vhoni, ndi khou ḓa u vha vhonadza, ndi khou ḓa uri vha kone u vhona. Zwino ngavhe Mudzimu a tshi vha navho, a tshi vha farisa. Amen. Vhashu kha ri bvele phanḓa na u imba luimbo. Ri ḓo imba luimbo lwa 200. Ri imbe vese nthihi fhedzi. Mulisa wavhuḓi wanga ndi Yesu u a ndisa pfuloni yavhuḓi yanga ndi ene a no nyisa o nwisa maḓi a bvaho tshisimani tshi ḓifhaho a thi na mbilaelo. Kha ri rabele nga thabelo ya Muṋe washu. Khotsi ashu wa ṱaḓulu, dzina ḽau ḽi khethwe, muvhuso wau u ḓe, zwine wa funa nga zwi itwe fhano fhasi vhunga zwi tshi itwa ngei ṱaḓulu. Vha ri fhe ṋamusi vhuswa hashu ho linganaho, vha ri hangwele milandu yashu, vhunga na riṋe ri tshi hangwela vha re na mulandu kha riṋe. Vha si ri ise mulingoni, hone vha ri phuluse vhuvhini, nga u vha muvhuso ndi wau, na maanḓa, na vhurena, nga hu sa fheliho. Amen. Kha ri bvele phanḓa na luimbo lwonolu lwa 200, 2 na 3 ri tshi khou ḓilugisela u ṱanganedza mashudu ane a bva ha Muṋe washu. Naho nda dzhena muina wa swiswi ḽa nkhakhedza, nda tambula nga maswina vhavhi vha tshi nthathedza, ndi Yesu a ḓo nwelaho mulisa a mphumudzaho u na nṋe misi yoṱhe, ndi Yesu a ntakadzaho ndi tshi pfa vhuthu hawe, ndi ene a ḓi mpfushaho nga phaṱhutshedzo dzawe, ndi Yesu a ḓi ntondaho, ndi ngwana yawe i yaho u dzula nḓuni yawe. Kha ri kwatamise zwifhaṱuwo zwashu ri ṱanganedze mashudu a bvaho ha Muṋe washu. Yehova Mudzimu a vha shudufhadze, a vha linde. Yehova Mudzimu a vha lavhelese tshifhaṱuwo tshawe tsho tsha, a vha khathutshele mbilu. Tshifhaṱuwo tshawe a tshi livhanye navho, a vha ṋee mulalo. Vhafunwa nga Muṋe washu Yesu Kristo, tshilidzi tsha Murena washu Yesu Kristo na lufuno lwa Mudzimu Khotsi ashu zwi vhe na vhone, zwi vhe kha vhone nga maanḓa na u shuma ha Muya Mukhethwa vhutshiloni hashu zwino u swika nga hu sa fheliho. Amen. Ri khou livhuwa Mudzimu a vhe navho, Mudzimu a vha farise. Ri ḓo vhonana nga Ḽavhuṱanu. Nga zwifhinga zwenezwi. Ndaa.